Halo guys, aku di sini jadinya mau main stumble ya guys ya. Aku nggak boleh double jump. Tujuan kita adalah menang. Oke guys, kita langsung mulai aja. Di sini kita akan fokus dulu ya. Sorry aja kalau aku nggak ngomong. Ntar, yaudah guys. Kita lanjut main aja. Yuk, ayo. Yuk, bisa yuk. Yuk. Di sini ya. Gua pakai bisa ya. CPL janji bisa cerepet. Udah guys, aku nggak ngomong dulu ya. Sorry aja. Nah ya guys, di sini mohon maaf saya tidak mensuarakan saya ya. Di sini buset saya terlalu jago. Buset. Nice, menang cok. Oke. Sorry aja kita batuk. Aku tahu aku bekerja untuk scientific fisik gitulah. Who lives here? Jadi dia ilmuwan yang jadi untuk sekarang kamu bisa panggil aku D12. That's what say in my schedule. Jadi itu yang aku tulis di sini. Oke. Sorry guys, gue batuk deh. Jadi berbahaya sekali diet seperti ini, tetapi sepertinya kamu bisa menghandle itu semua dengan diri kamu sendiri. Ayo kita keluar dari sini. Nak keluar dari topinya, aku kalian. Sorry guys, aku batuk ya. Terlalu banyak ketawa guys aku. Ya. Nah. Gila sih, menang sih. Surabaya. Goblok deh. Yes, di sini ya. Apa muncul. Bisa di sini. Jos babat. Ketika ya. Jangan lupa subscribe dan like, jangan lupa komentar di bawah ya guys ya. Itu nama aku. Udah gitu. Jangan lupa subscribe dan like. Ya, jangan lupa batuk ya guys ya.